Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Helina dari Lampung Selatan. Keluhan saya adalah di bagian leher saya ada kelenjar. Setelah itu saya dikenalkan dengan GT ini. Alhamdulillah dalam saya minum belum habis 1 botol, kelenjar saya itu mengecil dan insya Allah akan hilang dengan GT ini. Juga keluhan saya ada batuk. Minum ini dengan 15 tetes saja langsung sembuh batuk saya. Belum habis 1 botol ini, alhamdulillah kelenjar itu mengecil dan mengecil. Sekarang sudah agak mendatar. Insya Allah dengan GT ini selalu berkah dan sukses selamanya.